vaataja. Tänane saade on täis ebaõnnestumist. Mul oli suur au osaleda Ärikautla väga populaarsel üritusel Ebaõnnestumiste päev 2017. Seal mul oli võimalus küsida sellistelt ebaõnnestujatelt nagu näiteks Ott Kiivikas, Merilin Talve, Paljas Porgand, Annika Arras ja paljudelt teistelt, mis on nende jaoks need põhilised ebaõnnestumised ja elulised õppetunnid. Nagu me teame, siis kui sa ebaõnnestud ja sellest õpid, siis tegelikult see on alus õnnestumiseks. Või kas on? Varsti saame teada. Elari, räägi, sa ole nagu staar ebaõnnestuja. Täiega. Ja. Aga räägi, mis on, kui sa vaatad enda tänast positsiooni ja vaatad see, mis sul kõik täna on, siis mis on tegelikult need 20% sinu tegevusi, sinu harjumusi, mis on loonud sulle tänasest õnnestumisest 80%? Ma pean teile tunnistama, et ma arvan, see 20% on tegelikult mõtteviisi muutus. Ma tean seda, et inimene, kes, kui me räägime nagu materiaalsest edust, need, kes suudavad teha tegelikult 5000 või 10 või 50 000 kuus endale sissetulekuks, mõtlevad oluliselt erinevalt. Aga selle mõtteviisi taga on mingi harjumus. Nii et ma arvan, et ma olen siis püüdnud nagu keskenduda oma mõtteviisi mustritele, küsida, mis mind aitab, mis mind ei aita. Sisenarratiiv on vaenlane enamus inimestele, mida sa räägid iseendast ja mida sa räägid nendest, kellest sa peaksid hoolima. Et ma arvan, et ma olen liiga enesekriitiline kohati, et mõelda just seda, et oota, mis mind aitaks ja mis aitaks neid, kellest ma hoolin. Mis su suurim õnnestumine on? See on saada tagasi ma isegi mäletan seda, see oli see, et ma saatsin oma kõige esimese blogiloo välja ja ma julgen seda mitte kellegile teisele saata kui oma isale. Ja seda kirjutas vastu, et tubli poeg, tubli, anna minna. Minu meelest see oli äge. Aga kraadi ei maininud. Kindlasti kirjutas seal, et ja ma loodan, et sa õpid edasi. Aga ma alustaks ise oma küsimusega ja küsiks õigest nii, et tõenäoliselt, Ragnar, sa oled startupide alustajate ettevõtete juures olnud rohkem kui 1 või 10 või 100 korda. Mis on need harjumusi ja võib-olla tööeetilisi käitumisnorme alustavate ettevõtjate hulgas, mis tegelikult annab meile tõenäosust 80% õnnestuda? No, iga startup algab pihta ühest asjast ja see on inimesed. Seega nende inimeste nagu koos töötamisest ega sellest, et kas nad nagu suudavad nagu lihtsalt läbi selle raskuste minna, see on nagu kõige otsustavam asi. Näiteks, kui lugeda superraamat on Hard Things about Hard Things, Ben Horowitz. Soovitan siiralt lugeda kõigil, kes vähegi huvitav startupidest. Ben Horowitz avas kõige edukama Silicon Valley's paikneva siis riskikapitali firma, aga ta oli 2 nädala kaugusel pankrotist kordi ja ühes olukorras, kui ta oli 2 nädala kaugusel pankrotist, ta viis firma börsile, mis on kuul pähe kui raske. Aga seda on üks key asi, mis teeb startup edukaks. Sul on väga tugev tiim, kes ei anna alla. Kindlasti muidugi mingi hetk, kus sa pead aru saama, et see ei toimi, aga esimene põhjus, miks startupid ebaõnnestunud on see, et lihtsalt tiim lagunes tükkideks. Nüüd järgmine küsimus teie enda startupi Pipedrive'i kohta, et päris paljud on küsinud, et mis teeb Pipedrive'is siis selle parima tööandja ja mis on teie sellised väga konkreetsed tegemised? Oh my god, ma võiks sellest rääkida mingi tunde, aga alustame siis sellest, et me valime esiteks ülihoolikalt igat inimest, keda me tööle võtame. Meil on 5-6 intervjuud ja sa saad alati kokku vähemasti ühe kaasasutajaga. Sa võid küsida põhimõtteliselt meie kasutajate, miks te tegite firma, kas te tahate firmat müüa ja nii edasi. Järgmine asi on selles, et iga töötaja, sõltumata, kas on ta arendaja, kas on ta supportis töötav inimene, kas on ta sekretär, saab meie firma aktsiaid. See on põhimõte, sest kui me su välja valime, siis me ütleme, et nüüd saad sellest päevast peale meie partner. Ja me hoolime ka sellest ja juba inimest palgates mõtleme, kuidas see inimene 3, 4, 5 aastat siin saab kasvada ja edasi liikuda. Kui me näe seda teekonda, siis me pigem seda riski ei võta, aga kui me näeme, et sellel inimesel on meiega kattuvad väärtused, siis me paneme maksimaalse sinna, et see inimene areneks ja kasvaks koos meiega.
ja loomulikult nagu, ma arvan, et palgad on nagu kuidagi nagu, et mul oleks imelik rääkida, et näiteks, et kui keegi liitub meiega, siis Eesti keskmine palk on nagu miinimumpalk, mida me pakume, sest see võimaldab sul nagu peaaegu ära elada. Aga näiteks ka supportis on ju, kuhu saavad kõik lihtsuurelikult tulla, kui sa oskad ülihästi inglise keelt. See on nagu siis seal samamoodi, et me maksame tihtipeale nagu 40-50% rohkem kui mingid teised firmad Eestis, kes nagu palkavad suppordi inimesi. Sest me isegi ei vaata, me lihtsalt vaatame, et kuidas sellel inimesel oleks nagu tegelikult ka hea olla, et ta saaks tulla tööle ja lihtsalt nagu pakkuda endast parima ja meie pakume sulle parima, et sa saaksid keskenduda olulisele asjale. Nii et hooli oma inimestest. Absoluutselt. Sa rääkisid meile, et sa soovitad, kui sa saad mingi väljakutse, nimetame seda väljakutseks, saad selle väljakutse kätte, siis vaata oma oskusi ja võrdle reaalsusega ja ole enda vastu aus ja hinda päriselt ja nii edasi. Et kui seda loogikat nagu järgida, kas siis ei oleks nii, et tegelikult meil oleks sellised toredad Eesti ettevõtted nagu TransferWise ja Pipedrive ja Taxify ja kõik teised? See oli personaalne kõik. Ma rääkisin ise endast. Ja ma arvan, et need inimesed, kes on teinud kõiki neid asju, mida sa nimetasid ja mida veel tehakse, ma arvan, et need inimesed on olnud endast kindlad, et nad õnnestuvad, et nad on enesekindlus nii kõva. Mul aastal 98. Või on see naiivsus, et ma tegelikult ei taju seda olukorda lõplikuni välja ja hüppan pea sisse ja vaata, mis välja tuleb? Ma ei taha lähtuda sellest, et teadmatust teeb õndsaks. Ma ei arva niimoodi. Unistada peab suurelt, aga ma ei võrdleks startup sellega, kui mulle anti võimalus aastal 98 juhtida ajalehte. Tegelikult seal oli mingi standard, mingi kaanonid olemas juba. Ma ei vastanud mitte ühelegi standardile, et seda juhtida. Startupid on teistmoodi. Ma arvan, et selle võlu ongi see, et ma pole just ühtegi startupi teinud, lihtsalt ma võib-olla nagu lihtsustan liialdan, et ma istun autosse, panen osaliselt silmad kinni, osaliselt. Ma tean, et ma peaksin jõudma sinna ja panen gaasi põhja. Ja mõned jõuavad. Ma ei taha liiga teha, mul on tunne, et see entusiasm, et mismoodi start-upidest räägitakse Eestis, see ongi täpselt selline, et eelmine õhtu on väike pidu olnud, mis me teeme start-upi. Siis laenatakse raha, istutakse autosse, mõned panevad ka turvavööd kinni ja siis hakatakse sõitma. Ma arvan, et start-upide puhul on see okei. Kui ma võtsin sõnumilehe üle, siis ma olin nagu laps autotrommil niimoodi, algus esimesed 6 kuud tegin ühe koha peal niimoodi, tegin ringe ja siis hakkasin sõitma alles. Sa mainisid, et sa oled tipus. Ma natuke norin nüüd sinu kallal. Ei ole ma midagi seal tipus, aga kuidas tipu poole nii-öelda jõuda. Ja, oled sa valmis reaalselt tipust alla ka kukkuma? Ma arvan, et seda tuleb mingi hetk kindlasti nii või naa ette. Iga inimene peab olema selleks valmis. Mis su ettevalmistused selle jaoks on? Ma arvan, et kui ma kukun, siis ma pean midagi muutma nii, et ma saaksin tagasi sealt üles tulla, aga ma kunagi ei valmista ennast ette negatiivseks, vaid pigem teen kõike, et nii-öelda tagada endale mingisugune seljatagune positiivseks. Ehk siis ma teen ära nii palju, kui ma praegu suudan ja tunnen, et on mu võimetes nagu olemas, täidan oma suuri unistusi, väiksemaid ja suuremaid, ja kui ka midagi nihu läheb, siis eks ma pean natukene oma mõttemaailma ringi muutma ja hakkama tegelema millegi muuga. Sa oled Bikini Fitnessis ka? Olen olnud, enam ei ole. Enam ei ole. Ja küsimus ongi selline, et kas seal võistlemine oli õnnestumine või ebaõnnestumine sinu jaoks ja mida see kogemus sulle kõige rohkem andis? Kusjuures see oli üks kohti, kus ma panin hästi tähele, et inimesi on nii eri tüüpi. Ühed on need, kes näevad kõiges nähakse halba, et isegi kui midagi saavutatakse või läbitakse mingi suur raskus, siis ikkagi, kui nagu ei saada esimest kohta, siis on kõik halb, siis on ebaõnnestutud. Et see oli mu esimene aasta ja mul ei olnud otseselt suurt eesmärki, ma ei tea, minna ja lammutada see lava ära seal ja saada parimaks nüüd Eestis ja võita need meistrivõistlused, vaid minu eesmärk oli näidata naistele, kuna ma tean, et see on praegu nii populaarne, kuna ma pean ka niisugust blogi, siis minu eesmärk oli näidata naistele, et see on väga, väga raske ala. Sul võib tekkida reaalselt depressioon, sa oled näljane, sa treenid nii palju, et sul ei jätku mitte millekski muuks aega, et see oli minu eesmärk nagu näidata kõigile, kui raske alaga on tegemist ja et niisama lihtsalt sinna ei mindaks, et umbes ma tahan saavutada head vormi, et ma nüüd lähen ja teen 3 kuuga lihtsalt parima vormi ja jään sinna eluks ajaks. Et
ma sain 5. koha vist meistrivõistlustel ja nii paljud tulid, et nii kahju, et sa ei võitnud, aga tubli olid. Ja mida nii närvi, kui keegi suutis üldse öelda, et nii kahju, sest ma olin hingest, ma olin nii õnnelik, ma pole kunagi olnud nii õnnelik, kui ma sealt lavalt maha tulin. Ükskõik, kas oli 5. koht, 4., 3. koht, sest minu jaoks oli nagu number 1 asi see, et ma tegin selle ära, see oli 5 kuud ettevalmistust ja räme dieet ja kogu elu oli lihtsalt nagu sellele suunatud ja mina tundsin, et ma lihtsalt suurim võitja ja naljakas oli näha, kuidas mõni inimene vaatab asja nagu nii tagurpidi, et musta nähakse alati enne. Ja kui ollakse number 1, siis lihtsalt öeldakse you're lucky. Ja, et vedas sul võistlustel, jah. Ott, sina kui maailma tippsportlane, siis sportlastel on teatud harjumused, mis lõppude lõpuks tagab pikas perspektiivis selle edu. Kui ma küsin sinu käest, et mis on see 20% sinu harjumuse, mis on loonud sulle tegelikult 80% sellest tulemusest, siis kas sa saad meile neid jagada? Vaadake, see on üks kõige olulisem asi, ma arvan, mida ma teen teistmoodi kui paljud teised sportlased. Ma ei ole liiga palju sportlane. Mida see tähendab? Selgitan lahti. Vaadake, tihti inimene fokusseerib ennast ühes valdkonnas selle, et nüüd ma olen tippsportlane, nüüd ma söön, magan, treenin, kõik muu elu minu jaoks jääb seisma. Jah, teatud perioodil ma võin öelda ka nädal enne Eesti meistrivõistlusi, 2 nädalat enne maailma meistrivõistlusi, ma olen kindlasti mingis kindlas režiimis. Aga uskuge mind, nii kui see võistlus läbi saab, nii mina unustan ära üldse, et ma sportlane olen. Ehk tegelikult, mis laseb nagu, ma pean nagu ennast tepsist välja võtma. Ma ütlen ausalt, ma võtan napsu, ma tantsin, käin pidus, ma teen seda, mida teevad normaalsed inimesed. Ja enamalt jaolt ma näen ära selle asja, et kui ma seda ei teeks, ütlen ausalt, siis ma ei kujuta ette, et ma suudaks seda 25 aastat teha. Ma ausalt ma ei suuda ja ma ütlen ausalt, mul ei ole jäänud ükski pidu pidamata ega ükski mingisugune meelelahutus asi tegemata, sellepärast, et ma tippsportlane. Kuni võistlusteni ma teen ja igal võistlusele järgneb bankett. Siis on isegi mul nädala pärast võistlused, mind ei huvita. Ma olen näinud ühel banketilt hommikul järgmisele võistlusele ka. See ei ole nüüd võib-olla kõige musternäidis noortele, aga ma ei taha... Ma ütlen ausalt, seal tuleb pulja lugusid, ka raamatus tuleb nendest lugudest, kuidas nagu diskoteegist minnakse ühest sellest teise ja mis siis juhtunud on. Saate aru, selle kino hakkab seal saama nagu tavaliselt. Aga see selleks, nagu, et ma olen nautinud elu selles mõttes, et kui keegi küsib, et mis sul on nüüd sportlasena tegemata, ma arvan, et mul on pulli ja nalja saanud 2 korda rohkem kui ühel tavalisel inimesel. Sest meil on iga nädalavahetus on banketti, kui sa teed 16 võistlust aastas, siis võite ette kujutada, mis pulli seal saanud. Nii et aitäh teile. Räägime üks küsimus veel. Räägime natukene usust. Sa rääkisid eneseusust äärmiselt palju. Aga 2 sorti inimesi. No, ühed usuvad, et neil on õigus, teised usuvad, et neil ei ole õigus. Lõpuks mõlemal on õigus. Kus siis see usk sinule tuleb? See küll väga sügav filosoofiline küsimus. Vaadake, kui ma räägin üldse usust, siis me võime üldse defineerida, et keegi usub kõrgematesse jõududesse üleval. Ma pean tunnistama, et ma usun millegi olemasolusse, aga ma arvan, ma olen nagu enamus eestlasi, kes ei ole süvausklik, ütleme nüüd. Et minu peas need asjad võib-olla on ikkagi nii, et ma proovin nagu selekteerida välja, tähendab need, kuidas nüüd öelda, need valdkonnad või asjad, kus ma tahan siis jõuda ja ma proovin nagu aru saada, et mil moel ma läbi selle oma veendumise ja usu saan selle tulemusele paranemisele või sinna jõudmisele kaasa aidata. Aga selge, et seda kuidagi lahti defineerida või öelda, et nii, et see on nüüd siin, see on siin, seda on keeruline. Ma ütlesin, et ta on selline, kuidas kogu see eneseusu asi on tegelikult selline laialivalguv asi, et meil peas ju kogu aeg mingid mõtted käivad ja kogu aeg keegi proovib seda eneseusku kõigutada, praktiliselt igapäevaselt keegi hüppab sinna sisse ja tuleb oma kas ideedega või materdamistega sisse, on see ülemus, on see abikaasa, on see sõber, mis iganes, eks ole, nii et ega seda ei ole lihtne tegelikult ka hoida kogu aeg fookuses nagu, ja nagu ma ütlesingi, et ma ei usu ka, et see peab olema nüüd 24 tundi ööpäevas ja 365 päeva aastas seal fookuses see mõte, et vahepeal peab laskma nagu, kuidas nüüd öelda, vabaks ka. Bankettidel käima. Jah, bankettidel käima. Ja siis võtta uuesti, tegelikult ma ütlen, et tegelikult sügav fokusseerimine toimub ikkagi siis, kui hakkab mingi selge ettevalmistus. Spordis on see väga lihtne, et kui ma saan aru, et nüüd hakkab põhi ettevalmistus, siis see fookus nagu, ruum on sama, aga see pilt, kuidas ma tuppa astun, nagu on absoluutselt teistsugune. Nii naljakas ongi, et kuskil, kus treenasöörid ja asjad kõik on samasugused, aga see tunne, kuidas ma sisenen treeningsaali, see, kuidas ma suudan oma mõtted koondada ja saan aru, mida iga liigutus, mida ma teen, mu keha jaoks tegema peab, siis see pilt on absoluutselt teine. See kõlab võib-olla sellise hullumeelse jutuna, aga see näitab oskuses keskenduda, pühenduda ja fokusseerida ja see läbi
tehagi see tulemus nagu, paljud seda ei suuda tegelikult. Ma vaatan siin küsimusi ja inimesed tunnevad huvi selle vastu, et olla 30-selt sellise ettevõtte juht, kes teeb ainult 40 miljonit käivet, siis kuidas see sul õnnestunud on? Ma saan aru, et eelmise jutu valgus ma peaks rääkima, milliseid otsuseid ma selle suunas teinud olen nagu igapäevaselt, aga ütleme, et siin on natuke õnne ka olnud. Ma arvan, et ma lihtsalt olen üritanud oma tööd teha nii hästi kui võimalik ja mis seal salata, õigel hetkel olen ka nii-öelda käe tõstnud, et palun vali mind. Et võib-olla see on põhiline, millega nagu täna siia tulek. Et ega ma ise ei usu, et mul midagi väga tarka rääkida on, aga et see on võib-olla asi, mis paljud inimesed, eriti noored inimesed, eriti eestlased, kes on üsna enesekriitilised inimesed, jätavad selle tegemata. Olla vabatahtlik. Lihtsalt nii-öelda ennast esile pushida. Et natuke tuleb lihtsalt nahaalne ka olla ja nii-öelda nõuda. Aga üldiselt tahaks öelda, see võib-olla kõikides organisatsioonides ei õnnestu, aga tahaks öelda, et hea töö nii-öelda kiidab ise ennast või siis kui enda asja piisavalt hästi teha, siis keegi märkab. Aga ma küsiks sult võib-olla ühe sellise sügavamõttelise küsimuse siis. Sügava ehk kratsima, jah. Jaa, just, kratsima samal ajal. Et kui sa peaksid nagu tänasest jätma kõik oma tegemised, mis sa täna teed, oma järeltulija peale. Nii. Ja sul on 1 minut aega temaga kohtuda, siis kuidas moodi selle 1 minuti kasutaksid? Ma peaksin kõik see, mida ma täna teen, jätma talle. See oleks igavene sigadus tema suhtes, kui ma nii peaksin tegema. See ei ole tema asi, mida mina teen või olen teinud, nii nagu ei ole minu ema või isa asi see, mida nemad on teinud. Ta on ometi su järeltulija. Kas sa tead midagi minu järeltulijatest, mida mina ei tea? Enda teada mul neid ei ole. Aga mine tea, võib-olla tuleb kunagi see kardetud uksekell. Tema nimi on Ferdinand, ta on 32. Stand-up on Villu teema. Ei, selles mõttes, et kui ma suudaksin oma järeltulijale, oma mantlipärijale jätta mingisuguse turvalisuse, ütleme finantsturvalisuse, mis on muidugi jällegi ohtlik asi, sellepärast, et nagu Louis C.K. on öelnud, et rich people are assholes, et need, kes sünnivad raha sisse, üldiselt on ikkagi parajad persevestid. Et kui ma suudaksin selle kuidagi ära manageerida, vahepeal jõukaks saada muidugi, ja siis talle see jätta kõik 1 aasta jooksul, sa ütlesid 1 päeva jooksul, 1 minuti jooksul. 1 minuti, läbi on juba. Jah, ühesõnaga Kickstarter, saatke mulle raha, ma jätan selle kõik järeltulijale. Et las nad olla vabad ise oma asju tegema, oma vigu tegema. Kui mul õnnestub neile mingisugune turvaline päästevõrk alla panna, kuhu nad julgelt kukkuda võivad siis, ja tagasi põrgata, siis see oleks tore. Kõik muu nende enda teha. Aga jah. Ma arvan, et sinu kohta võib öelda self-made man. Ma ei usu seda, ma ei usu, et keegi on self-made man. Selle kohta oli Schwarzeneggeril ka hea video, et kõik need saavutused, mis me oleme saavutanud, on ikkagi koostöös teistega, et teistelt oled õppinud, teised on sind toetanud ja et õnneks on endal ka toetust olnud, et Üks küsimus on seoses pokkerimänguga, et nagu me teame, siis pokker tihtipeale ühe võit on teise kaotus, kui maja välja jätta, aga majast meil on ükskõik, on ju. Siis kas need teise kaotused sind kripeldama pole jäänud? Ei ole, et pokker on siiski meelelahutus ja nagu iga meelelahutus see maksab. Ma ikkagi eeldan, et pokkeri puhul selliseid probleemseid sõltlasi vastaspoolel hobimängijate seas vast väga palju ei ole, et inimesed ikkagi teavad, palju nad kaotada saavad ja ma eeldan, et nad ikkagi teevad ratsionaalseid otsuseid. Ja vast viimane küsimus, mis on hääletatud kõige populaarsemaks. Kas su elu eesmärk on finantsiline kindlustunne või on ka mõni muu isiklikum, emotsionaalsem eesmärk? Finantsiline kindlustunne mingis mõttes on juba saavutatud, et on piisavalt tagavara, et praegu mul üks eesmärk on pigem just tagasi anda, et ise sai nii karjäärialaselt kui ka
investeerimisega olen mingit edu saavutanud, et blogingi selle kohta, on ju, seal mõningaid häid õppetunde on olnud, lugejatele meeldivad need postid ja sa võid meiega jagada oma blogi aadressi ka. Jah, rahaasjad.ee aadressil. Ja siis teine aspekt on see, et investeerin startupidesse ka, et siin Eesti ja alustavatesse ettevõtetesse, et Eestis selliseid rohkem häid kõrgema palgaga töökohti tekiks ja mis nagu ekspordivad suurema osa enda toodetest või teenustest. Annika, sina oled vist õige inimene, kelle käest küsida seda, et mis on see 20% põhjuseid, mis ühe inimese viib poliitikasse? Sa küsisid nii raske küsimuse. Ma olen näinud hästi erinevaid, aga ma arvan, et seal on kaks ühendavat joont, et enamasti on see rahulolematus tegelikult. See on rahulolematus mingisuguse olukorraga selle inimese elus. Ja sellest rahulolematusest tuleb veendumus, ootused, et võib-olla siis see konkreetne inimene suudab seda parandada. Aga need rahulolematuse põhjused ei pruugi alati olla äärmiselt, kuidas ma ütlen, ühiskonnale kasulikud. Need võivad olla teinekord väga isiklikult laadi, isegi palk. Aga jah, ma arvan, et see on rahulolematus ja see viib edasi ju. Kas viib? Ma küll usun. Kui ma oleksin väga rahul oma eluga, no pooled asjad oleks jäänud tegemata. Hästi. Järgmine küsimus, mis sa arvad lähenemisest, et iga inimene peaks keskenduma oma tugevustele, mitte nõrkustele? Tõmmates paralleeli sinu looga, kus kohas matemaatika 2 ja läksid ja võtsid selle nõrkuse ja läksid finantsanalüüsi õppima? Jah. Mingis kontekstis on küll õige, et tuleks keskenduda tugevustele, aga mina sain aru, et ma tahtsin elus teha mingisuguseid asju ja see minu nõrkus takistas mul neid tegemast. Ma oleks elu sees teinud oma restorani, kui ma ei oleks läinud EBS-i õppima seda, mida ma läksin. Et oleks mulle keegi öelnud 12. klassi selle tunnistust vaadates tol hetkel, et ühel päeval sa kirjutad, ma ei tea, teed ise oma ettevõtte raamatupidamist, siis ma oleks kuu peale saatnud, sest see lihtsalt tundus täiesti uskumatu. Nii et ma arvan, et tõepoolest mingil perioodil see tugevustele keskendumine on õige, aga ühel hetkel need nõrkused hakkavad pidurdama su arengut ja sellega tuleb tegeleda. Sa oled meie esinejatest kõige elukogenum, kui ma ei eksi. Vana, jah. Kas sa oskad oma elule tagasi vaadates sellele küsimusele vastata, et mis on see üks sündmus, mis tegelikult on see kõige olulisem sündmus sinu jaoks? Et kui sa oma vanaduspõlves meenutad oma elu, sa vaatad sellele rõõmuga otsa ja meenutad seda aega rõõmuga? Esimene lapse sündimine. Et 3. detsember 7:30 hommikul Rakvere haiglas tütar sündis. See ongi meie terve elu mõte on ja, et me saaksime oma geenid edasi anda kellegi teistele. Suurepärane. Hästi. Kas me vaatame veel siit küsimusi? Siin on keeleoskusest nii palju küsimusi. Sa minu käest ei küsi need 3 raamatut või? Ma istusin seal taga, hakkasin mõtlema, mida ma olen lugenud. Et no ma arvan, et sa oled selleks valmistunud. Ma olen valmis. No mis need on siis? See Art of War, Tao Te Ching ja viimati ma lugesin see Sapiens. Et ma soovitan seda, see on isegi eesti keeles nüüd tõlgitud, see on väga paks raamat, aga väga hea ülevaade, et kus me tulime ja kus on võimalik minna. Art of War on väga hea äri käsiraamat, et kuidas äriga käituda. Ja Tao Te Ching on lihtsalt selline mõnus filosoofiline ka käsiraamat, et kuidas käituda, kuidas sa ise pead mõtlema oma
liigutuste peale oma mõtet ja nii edasi. Suured tänud sulle, hea Antea, seda saadet vaatamast ja samuti suured tänud saate osalejatele, kes olid nõus küsimustele vastama. Selleks korraks siis kõik. Kohtumisega järgmisel korral.